Lakhang ko ratrok dor baguri constituency ke parlo deithor thijok langso rong pharat non puta JJM scheme pen ki pelang junlong li pusi rata tum kaningri hangju Pinpur dammi non kachari bom BJP a sarkar pen PM Narendra Modi pen kaningje pon atokanu ke do arat an phata ahem lang pali aji pusi pangdaglu Lasot tengsi deithor thijok langso rong pharat phanta JJM scheme pilu sitami ningkani si chokdeta patangti pusi rata tumpen ahoga berta pherangke tumathengnu ningji lapen pu rong pharat pen kaningji pon thuke nonili tumarong malom langalang pongnang kibike plastic kang RC nang kibi lapen hilikta nang hut pemi mesi athak paklang roy lasi lahai alang pong alongke rong ajoke chainong tadu chainong ta dong rai rai lulasi lahai ka hinu ke nili tum rong arata phana koi akoy nang pilong le kikle matum si kasa oil pen hidia jo malom kipip alang pongta plastic kang RC kipip longle ke or anta klorai rai anpin lasi lahai ke sarkar pen ahukum loma matangti ali ka chu NG phan ma puta rong phora ta pen BJP sarkar phan karju pidupon lapen labang so JJM scheme ka cherap du na bang phuke diphuasor longkiri teron ta cherap du lapen Laphanta batai loki puseta minilitum rong arat alam na arjuje lasila sona muni da phan ke nang ke toy ke koson loma lapen ke non BJP sarkar ke kam ki misi ke claim pusi ka chipu sitami akam ke lang dun desi aning hanga ling ke paklem bang so teng lipute CM Dr. Tuliram rong hang tong ke toy loma kam kasai oi ke paklem ke putara da tumpen pherang ke theng nu ningje lasila son ke claim atuma phan sodak pen ingsai ra nona mat akaprek engineer phan nang toy serak ra nona mat lang nang pajun long non pusi rata tumpen pherang ke theng nu ningje lapen ke nilitum apharlu nang pachong ko nakri puta ningje totang te pherang ke tuma theng nu kaningje lam arjusina News Desk Report 365 News India lang nang tum jun long loma Yun long le la yun long le la yun long le pin la ki yun long ji abang ke Halloween lo la bang so pai abang ke na ki pip ke ningkan sia prang pen lo ningkan sia prang pen lo la bang so ki pip ta ni li ke hut ta thai long wek la ke hut thai long lo ke wan ke JCB se ba lo JCB pas ke hut ba pu kali da ba ke ku ba se hut po akang dai pi de pip lo la so na pai da ke ta pip pe da lo putu pip pe da ti non ke gari wang lo ke gari la sokala lu ta poko ro non ke la ta we pin lo la pen apai ke wata asaba yo ki bi kang arpi nili ke ot se pudulang la bang so pai ke nukuliang bu meme bede di bo putan nili pudulang kita alar tum arju da pasti la se pip segang lo la pen ni hala along tinta la pusona pai pen la posala tinta ke chebeng itu alar ni tunga lang ju long le pen la pen la so sarkala da bom ni to ka so lang long le dat po bon na pipelo bol mo so kala feting ni to na salang no dat bol la banili wet ke ba thada ma bangke la bang so pai bang ke bi bangke BJP so ka tum ni to afan bhut a join ni sila bang so na club shot bol ni le ke ba thada teng beke pen jong sela tu ra fa ti khon ti to putte non an ke la bang so pai la ni tum ju long et pu ni tum rat ke ni rong la bang so pai ma pi ke pai lang wan po ni to don tin ta lang pi pu te chak lo a don tin tu lang long wet po al so ma ta chok pi lo ni tum ke lo lang sok jom jom pot po la po tin lang ke me long don lo po po al so ma ta ni ke hop pi lo pe ni tum ro a ta chok du pro lo ni rong lo pro lo bo ta ni to ma ni ga rong ke rong na lo la si la bang so pan pe po ti tu ma tha da ba ke ni to ba pu le chok be chok lang no pi ji long le la bang so pat da wan ga li ni to ha phut ke palo ye phat na ikam chok pu ni li hin ba ma tha da la pe non ni to ting ba lang tha la non BJP so ka ikam por ba ke ali to wa dai thor la pe ha mera betian ni tum da ba thai pin la ali ke no don het la pe chun pe nei het lam la chu bar kha hut MLA mumim la pen ke ni tum lu kalen bi si lo Richard Tokbi ala tu meeting na tu si pula la ba so ali ke December pa le lu Itum December aprang sila basoli ke kelam dat pupu cak kang kita ke kelam dat kalau na December aprang adnon hele kalau na hen arupa aprang pa henu mucor lo sila bangso sarkar dengan itu merara fan ke langit tum kalilu lang na pipelo pe ni ali tang pona pipelo bola bangso sarkar la fian bat ini tum long lang ta alita tante la no la JSM scheme ke claim atum la contract dar atum aphan nang atum aphan sarkar atum pen kopini ke pangsa ye la posana le ki puji nang le ding hang ma